بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьйла, махкахой. Дала дуьне а кхоьллина, цул тӀаьхьа адамаш а кхоьллина, Дала Къуръан доссийначу хенахь, оцу Къуръан аятехь Дала даийтина, сурат Ал-Ӏимран чохь деана аят ду иза: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. Дала боху оцу аятехь: шуна хаздина шуна боху дуьне дезар, марздина шуна, хаздина шуна. Дуьнен чохь зударий безар а, доьзал безар а, дуьненах самукъадалар а, даьхни гулдар а, من الذهب والفضة, деши а, дети а гулдеш, кхидолу дуьненан даьхни гулдеш, оцу дуьненах самукъадалар а, иза Дала кху дуьнен чохь хаздина ду шуна боху. Делахь Дала вайга Къуръан аяташца а, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь а, шайн догӀмашна хазделлера аьлла, хӀума яа ца юуш, шайн догӀмашна хазделлера аьлла, хьарам делахь хӀума дан ца деш, хӀума мала ца молуш, шайша лохуш долу рицкъа хьаналчу новкъа лахалаш аьлла, хьарам некъ биталаш аьлла. Пайхамара боху шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Дела цӀена ву шуна боху, хьанал долу хӀумий бен къобалдийр доцуш, цӀеннаргий бен Дала къобалдийр долуш дац шуна. ЦӀеннарг бохург ду аьлча, цу хьадисехь лууш долу шариӀато мага а дина, Делан элчан суннато билгал а даьккхина, хӀара хьанал ду шуна аьлла долуш долу хӀума, иззий бен Дела къобалдеш вац шуна боху. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Пайхамара боху оцу шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала амар дина бусалба нахана тӀеюьллуш йолу Ӏамал, Дала ша хаьржина бахкийтина болу пайхамаршна тӀедиллина долу хӀума ду шуна и боху. Дала Къуръан чохь: يا أيها الرسل, хӀай Дала бахкийтина болуш болу пайхамарш, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات. ХӀай пайхамарш, Дала шайна билгалдина долу хьанал долчух, цӀеначух даалаш боху. ЦӀеннарг лохуш хилалаш, цӀеначунна тӀаьхьа дожуш хилалаш боху. Иштта Дала бусалба нахе амар дина-кх: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, كلوا, аша даалаш, من طيبات ما رزقناكم. Дала боху, оха шайна делла рицкъанах хьанал дерг даалаш боху. Я хьанал долу рицкъа вайна лахар тӀехь ду, я хьанал долу рицкъа иззий бен вай кийра ца кхачийтар вай декхар ду. Нагахь санна вай хьарам дерг лаха а лохуш, хьарам дерг къаста а ца деш, хьанал дерг къаста а ца деш, вай яарца а, маларца а, вай догӀмаш дуздарца а, доьзал иштта кхиабарца а, доьзал иштта кхабарца а, вай хьарам-хьанал ца къастош вай хилахь, тӀаккха и догӀмаш Ӏеса дер ду вай. Ӏеса даьлла долу дегӀ, иза тоба дан сиха а ца хуьлу, иза Делан новкъа тӀе дала гена а хуьлу иза. Цундела вайна тӀехь хӀун ду аьлча, хьанал долу рицкъа лахар, и хьанал долу рицкъа даар. Хьалха заман чохь пайхамар асхьабаш а, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хуьйла царна, цул тӀаьхьа баьхкина болу табиӀинаш а, и заманаш дӀайойлуш, цул тӀаьхьа дуккха а хилла болу баккхий Ӏеламнах а, эвлаяаш а, дика Ӏамал еш хилла болу нах а хьарамчу хӀуманах чӀогӀа ларлуш хилла уьш. Хьарамчу хӀуманах чӀогӀа ларлуш хилла уьш, хӀунда аьлча и хьарам хӀума кийра а дахана, оцунах диллина долу дилха иза Далла гергахь кхераме долу дела. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: كل جسم نبت من حرام. Хьан дегӀах диллина долу жижиг, хьарам хӀума даа а деана, хьан дегӀан диллина долу жижиг, فالنار أولى بها, жоьжахати тамехь ю хьуна цуьнца боху. Цундела вай хьарам хӀума а деана, оцу хьарам хӀуманца вай догӀмаш тӀедиллина долу жижиг, иза жоьжахати даха дезар долуш ду. Цундела вай оцу хьарамчу хӀуманах лардала деза вай. Вай махкахь Ӏаш дехаш делахь, балхаца а, некъаца а, тӀаккха йохк-эцар лелорца а, базар ярца а, туькан чохь мах барца а, вуьшта хьуна тӀедогӀуш долу дуьненан рицкъа ахча делахь, бохча делахь, дуьненан хӀума делахь, хьан болх, некъ белахь, иза бусалба стага хьанал хӀуманна тӀе гӀерташ хила везаш ву, хьарамчух ларлуш хила везаш ву иза. Пайхамаран хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано аьлла шен хьадисехь: нагахь санна харцонца къера дуй беана, харцонца иштта а ахь нехан хьакъ диъча, и нехан хьакъ бахьанехь стаг жоьжахати чу гӀур ву аьлла. И нехан хьакъ бахьанехь жоьжахати чу гӀур ву аьлча, я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, аьлла, цуьнан асхьабех волу цхьаммо хаьттина, валав шайъан ясиран, цхьа кӀеззиг хӀума, цуьнан хьарам хӀуманах и дӀахьакхавеллехь, хьарам хӀума цо диънехь, тӀаккха а жоьжахати чу гӀур ву и аьлла. Валав ясиран аьлла, валав къадибан, валав къадибан мин арак. Арак олуш ерг вай сивак йоккхуш йолу дечиг ю иза, и сивак барамехь йолчу хӀуманах оццал бен и хӀума яцахь а, Дала жоьжахати чу вохуьйтур ма ву аьлла. Нагахь санна хьарам хӀума цунах дӀахьакхаделлехь, цуьнан кийра даханехь. Цундела вай бусалба динехь хьарамчу хӀуманах ларлуш хила дезаш ду вай. Пайхамаран хьадисехь деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «من اشترى ثوبا ب10 دراهم وفيه درهم من حرام». Пайхамар боху оцу шен хьадисехь, 10 дирхӀам делла, 10 шай бохург ду иза, 10 дирхӀам делла цхьаммо бедар эцча бах, тӀеюхуш йолу, кога юхуш йолу хӀума цо бедар эцча, оцу 10 шайнах цхьа шай, цхьа дирхӀам, иза من حرام, хьарамчу хӀуманах делахь, لم تقبل له صلاة ما دام عليه. Цо деш долу ламазаш Дала къобалдийр ма дацара боху, и хьарамчу хӀуманах долу дела, и бедар цунна тӀехь мел ю. ХӀокхузигахьа вай кхидолу хьадисашна тӀе а тевжина, хӀан-хӀа, цуьнан ламаз Дала къобалдийр дац аьлла, дӀа ма хадор дац вай, делахь а цо деш долу ламазаш مع الحرمة, уьш дар хьарам долуш, хӀунда аьлча цунна тӀехь ерг хьарам бедар йолу дела, хьарам даьхни дӀаийна хӀума долу дела, и цунна хьарам долуш, иштта цуьнан мел лахара хир бу, ял кӀезга хир ю бохуш долу маьӀна ду иза. Декхар цунна тӀера далахь а, вуьшта цунна пайдехьа йолуш ял хир яц цигахь бохург. Оцунах вайна хаа декхар ду, иштта Къуръан аяташ хилча, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш хилча, вай хьарамчу хӀуманах лардала дезийла. Хьо меттехь вай хаттар кхолла, ладугӀучарна дагадеана а хир ду. ХӀинца хьо дӀахьаьжча а, хьо хьалха хьажахь, хьо юха хьажахь, хьо аьтту агӀор хьаьжча а, хьо аьрру агӀор хьаьжча а, хьарам дерг бен цхьа а хӀума ма дац аьлла. Вай нахе хьежа дезаш дац вай, гонах долчуьнга хьежа дезаш дац вай. ХӀоранний шен-шен вижа лахьта а ду, шен каш а ду. Массо а наха хьарам дерг динера аьлла, хӀара дуьне доладелчхьана хьарам дерг цкъа а хьанал даьлла дац. Цундела бусалба стаг ларлуш хила везаш ву-кх иза. Цундела пайхамаран хьадисехь деана а ду, цуьнан хьадисехь хьахдинарг хӀун ду аьлча, тӀаьхьара заман чохь хьарам хӀума даьржина хир ду аьлла, бусалба нах хьарам-хьанал къаста а ца деш, рицкъ дууш хир бу аьлла, даьхни гулдеш хир бу аьлла, делахь а оцарна юккъахь гӀолехьнарг а, диканарг а ялсаманин охӀланах берш муьлш бу аьлча, уьш хьарамчу хӀуманах ларлуш берш бу аьлла. Иштта пайхамара шен хьадисехь аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара заман шен ийман лардеш, хьарамчу хӀуманах ларлуш волу стаг, оцунна мел хало хир ю аьлча, كالقابض على الجمر аьлла деана хьадисехь. كالقابض على الجمر бохуш дерг хӀун ду аьлча, цӀе летта йогуш йолу, тӀехь цӀе а йолуш йолу дечках, нохчийн маттахь кӀега олу цунах, и дечиг, тӀехь цӀе а йолуш йолу дечиг бага а лаьцна, цунна тӀе цергаш йоьхкина хьо латта санна хала хир ду-кх аьлла, тӀаьхьара заманахь, хӀара вай зама ю иза, хьарамчу хӀуманах ларлуш бусалба стаганна ваха а, лела а. Делахь, хӀо меттехь вай хаттар кхолла, и хьанал некъ бан а буй те аьлла. Дукха бу хьанал некъ. Бусалба стага ойла а йина, хаза Делан дуьхьа нийят дина, сайн дегӀах а, сайн доьзалийн дегӀах а, сайн чохь болчу хӀусамах а хьарам хӀума хьакхадолуьйтур дац ас хьанал дерг бен аьлла, и нийят чӀагӀдина Делан дуьхьа и аравалахь, Дала цунна хьанал рицкъ кечдийр ду. Дала цунна хьанал болх кечбийр бу. Вайна хӀун моьтту аьлча, цхьана дийнахь саррале бахам а биллина, и бахам дӀахӀотто беза моьтту вайна. Дера, хьанал хӀуманах чекхвала хала ма ду, вай мел дац баьхча а, го баьккхина дерг хьарам хилча, оцу юкъахь хьанал дерг лаха хала ду. И хала ца хилча-м, Кхана догӀу долчу къематдийнахьа и хьанал рицкъ лехначарна Далла гергахьа ял хир яцара, мел хир бацара, хьарамчу хӀуманах диллина долу дегӀ жоьжахате доьдучехьа, хьаналчу даьхнех диллина долу дегӀ ялсамане гӀур долуш, оццала ял хир яцара цунна. Делахь вай, хьо хьайн пачхьалкх балха а вахана, хьайн хьанал ахь хьадоккхуш долу алапа, рицкъ, и хьанал дуй хьуна аьлча, и хьанал ду хьуна, нехан хӀуманах дӀа а ца хьакхадолуьйтуш, ахь хьанал дерг даьккхичхьана. Хьайн кертахь болх а бина, хьайн керта лелийна, ахьа доккхуш долу рицкъа, и хьанал дуй хьуна аьлча, лаьтта царний долу рицкъа, иза хьанал ду вайна. Иза а хьанал ду вайна, оцу тӀехь хьарамчу хӀуманах вай ларделчхьана. Ахьа базар йина а, бизнес йина а, совдегаралла леладина а, ахьа доккхуш долу рицкъа, и хьанал дуй аьлча, иза а хьанал ду вайна. Вай бусалба динехьа совдегаралла, бизнес яр бохург ду иза, йохк-эцар лелаяр, базар яр, иза бусалба динехьа шайъун махьмуд. Бусалба дино гӀо деш дика лоруш хӀума ду иза. ТӀаккха и дика маца лору аьлча, ахьа хьанал леладеш, ахьа хьанал хьайн рицкъ лаха а лохуш, ахьа цхьа товар, хӀума а юкъа а доккхуш, и дан а деш, я долчуьра хьа а дахьаш, дӀа а духкуш, бусалба нахана цунах пайда а хуьлуш, хьайна тӀе цунах гӀеххьа хӀума а йоккхуш, ахьа хьанал и лелийчхьана. Вай юха а кхузахь хаттар кхоллалур ду, делахь мичахь ю техьа и меттигаш аьлла. И меттигаш вай масал далийча дуккха а вайна йолуш ю. Дуккха а нах бу вайна хьанал рицкъан тӀехь Ӏаш, и хьанал рицкъ даа а дууш, оцу хьанал рицкъанах шайн хьанал рицкъий бен кийра ца дохуьйтуш, цу хьанал рицкъанах бен шайна дилха ца дуьллуьйтуш. Вай махкахь а, кху дуьнен тӀехь а яккхий фирманаш а хуьлу, яккхий организацеш а хуьлу, тӀаккха заводаш, уьш йохкий хьолан дай хуьлу. Нагахь санна оцара хьарам некъ лелабичахьа, закат дӀа а ца луш, шаьш лелош дерг оцу юккъе хьарам ахча а дохуьйтуш, цара хьарам некъ лелийча, оцу нахана хӀун хуьлу аьлча, шайн болх дика а белла дӀабоьдуш бу, шайн гӀуллакх готтар лакхарчу тӀегӀан тӀехь дӀадоьдуш ду, хӀинца шайна са а яьлла аьлла, уьш цунах Ӏехабеллачу хенахьа банкрот хуьлу царех. Иза вайна дукха масалш ду-кх вай махкахь. Нагахь санна хьанал рицкъ лаха а лохуш, хьарамчу хӀуманах лар а луш, оцу хьанал рицкъан царний ша яхь базар а еш, яхь бизнес а еш, шен фабрика елахь, жима завод елахь, кооператив елахь, иза хьаналчу хӀуманна тӀехь чекхйолуш, и ша хьагулдина долчу даьхни тӀера Дала тӀедиллина долу парз закат дӀа а луш, и дӀавоьдуш велахь, цуьнан совдегарал, цуьнан базар а, цуьнан бизнес а тӀаьхь-тӀаьхьа деба а дебаш, са а йолуш дӀайоьду вайна. Иштта вай махкахьа тӀаьхьарчу шерашкахь Делан къинхетамца парз закат дӀалуш нах бу вайна. Парз закат хатта а хоттий, дешан нахе иштта закат дӀалур дара аса олий шен даьхнин тӀера. Дала и самаболчу нехан Дала аьтту а бойла, Дала церан буха дисина долу даьхни, Дала и цӀандина, деба а дина, са а даьккхина, Дала тӀаьхье церан беркате а йойла. Дала вайнага хьадилла долуш долу хӀара дуьненан рицкъ, ахь нийсачу новкъа хӀара лаха а лахахь, ахь нийсачу новкъа хӀара хьовза а дахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь, тахана дуьнен чохь юьхькӀай хир ву хьо, къематдийнахь ялсамане гӀур ву хьо. Нагахь санна ахь сихвелла, дехьа-сехьа хьаьжча наха хьарам дерг и лоху, хьарамчу хӀуманах цара бахамаш а бехкина аьлла, Дела вицвина, Делан элчан суннат дицдина, ахь Делан элча а вицвина, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам рицкъ лехча, жоьжахати гӀур ду шу бохуш долу хьадисаш дицдина, ахь хьарамчу хӀуманах хьайна бахамаш бахь, дуьнен чохь царех бала а хир бу хьуна, кхана догӀу долчу къематдийнахь жоьжахати ваха везар ву хьо. Хьарам рицкъ лехначунна, уггар кӀезга а жайнамох ца бовзучунна а, оцунна хӀун хуьлу вайна масалла, вайна гуш ду, и хьарам рицкъ лохуш, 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 жима волуш дуьйна, къоналлехь дуьйна къан а лой, ламаз а доцуш, марха а доцуш, массо а хӀуманах дӀа а хедий, хьарам рицкъанах бахам биллина и ваьлча, оцунах ирс эцале валар хуьлу цуьнан. Оцунах ирс эцале, оцу бахамах зулам долу цунна. ТӀаккха хӀун хуьлу, и бахам буха биснарг, цунах цхьа а къа а ца хеташ, къа ца хетарш цуьнан тӀаьхьа бисинчара и бахам цуьнан, цунах ирс оьцу, къематдийнахь хьесап дина жоп дала дезаш верг хӀара а волуш. Ткъа пайхамар хьадисо муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀу долчу къематдийнахь: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Кхана догӀу долчу къематдийнахь муьлхха а стаг деа хӀуманах жоп деллий бен ког дӀаловза йиш йолуш вац и боху. То есть хьесап дан деза цуьнан боху маьӀна ду цуьнан. Оцу юккъахь хьахдина деана ду-кх, وعن ماله, цо дуьненан даьхнех жоп хоттур ду цуьнга, من أين اكتسبه, и дуьненан даьхни хьанал новкъа лехара ахь, я хьарам новкъа лехара ахь аьлла жоп дала дезар ду цуьнан, وفيما أنفقه, и айхьа лехна долуш долу даьхни, ахь хьанал новкъа лаха а лехна ахь и даьккхина делахь а, хьарам новкъа хьовздира ахь я хьанал новкъа хьовздира ахь аьлла жоп доьхур ду цуьнга. Нагахь санна хьарам новкъа цо лехна а делахь, хьарам новкъа цо хьовздина а делахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь цу хӀуманах жоп дала деза цуьнан, и хӀума бахьанехь жоьжахати чу ваха а везар ву цуьнан. Цундела вайх бусалбанаш хила деза, хьанал рицкъ лаха а лохуш, хьарамчу хӀуманах ларлуш. Цхьанне дика болх хилча, и дика а хеташ, вон болх хилча, и хала а хеташ. ЛадогӀарна шуна Дела реза хуьйла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.